Peace. Simakadze nangu umkhuleko wami walamuhla. Nabakhulekela kukhululeka mina ngingasala kanjani Nkosi yemakhosi. Simakadze ngiyacela uze ungangisoli nangisho kuwe kuthi angikholwa. Nami kuthi angikholwa ukuthi mhla ungidala ungibusisa mina wangibusisa ngelikhono lekwehluleka. Kungimanje ngiyehluleka kwamukela ukuthi ngiyohlupheka ngize ngife ngakho ungangisoli mhla ebugebengu indlela ngiyithatha. Kungithathela iqhi kubona ukuthi wena Thixo uphendula ngesikhathi lesifanele. Okanye uphendule sesilele ngemhlane emalibeni. Nkosi ngesikhathi sikhala waweva ethu emaphimbo. Nakwenteka khumbula kwebatali kukhala nemthandazo ngoba kuyacaca uvo webantwana umkhuleko ngoba tono tabo tiyabafihla kuthuke sethi baqabanisa nawe Nkosi. Asilomunye ngimbonelanga yini noma lilodwa li-albino ngoba liphethe impumelelo yakhe ngoba ikhuluma kangcono kunemkhuleko ingati yabo. Babe sethi yesabeka tono tethu emhlabeni. Mina buta sadalwa nguweni isibindi lesi kubagagadleli. Nkosi salugoqa wakho umhlaba sithi yesabeka tono tethu emhlabeni. Ngimavela mndodi abaphile abantu.